Nunaqarfimmi Tasiusami erngup aqqutaa februaarip arferngaanili qerrummata innuttaasut suliffeqarfiillu ulluni makkunani qangatut imertartariaqartarput. Taamak nalaataqartarnertik siullermeelinngimmat kingunerisaanillu innuttaasunut suliffeqarfinnullu eqquinerluttarmat innuttaasut Nukissiorfinnut saaffiginnipput. Nunaqarfinni aaqqiissariaqarpoq. Marlunngornermi Qanorooq. Ullumi nutaarsiassiinitsinni sammisassagut arlaqarput. Ilaatigut nunatsinni kulturikkut pingaaruteqarluni ataatsimoorfiusoq 25-liisorlu nutaarsiassiinitta naalernerani sammisaqarfigissavarput, isiginnaarluarisi. Upernaviup eqqaani nunaqarfimmi uani Tasiusami erngup aqqutai februaarip arfernganili qerrummata innuttaasut suliffeqarfiillu ulluni makkunani qangatut tunkit atorlugit imertartariaqartarput. 2016-imili ukiup taamaalinerani issileruttornerani Tasiusarmiut taamak nalaataqartarnertik innuttaasunut suliffeqarfinnullu sunniuteqartarmat nunaqarfiup aqutsisuini ilaasortaq qanoq iliuuseqartoqarnissaannik ujartuivoq. Tasiusarmiut ulluni makkunani imermik ima atuiniarunik nammineerlutik tunkit ima ittut atorlugit imertartariaqartarput. Tunkit atorlugit tassami imertartarpugut qalilluta. Taavali imertariaraangatta angerlarsimaffitsinni taakkaangatsigit taava tankimik kuerarneqartarpoq aamma. Nunguleraangat aamma taamatut imertaqqilluta. Tasiusami innuttaasut 260-iupput, innuttaasullu ilaat uffarniarunik eqqorsiniarunillu illu sullivimmi uani periarfissaqartaraluaramik massakkut taamaaliorsinnaanngillat. Soorlu taanna illu sullivimmi tunngatillugu uffartarneri, eqqarsisarneri, inimillu atuiniarnermi aamma peqatigiiffippata, timersoqatigiiffippata, tamakku tamarmik maannakkut atuisinnaanerput uninngagu. Tasiusami aamma Royal Greenland qaleralinnik tunitsiveqarpoq. Ullunilu makkunani imermik pilersuinerup killeqarnera pissutaalluni qalerallit qerisut kisimik tunineqarsinnaammata aalisartut allatut ajornartumik nutaamiunut tunisiartortariaqartartut Margrethe Christensen oqarpoq. Tunisineq unitsinniikkaluarlugu minnerpaaffilerlugu tassani aalisartut qaleralinnut qerisuinnarmik tunisineq ingerlappaa. Tasiusarmiulli aatsaat taamak misigisaqanngillat. Taanna ajornartorsiut aatsaat nalaatigilerput. Ukiut tamaasa piffissaq taamaaleraangat nalaattuaannarparput. Tasiusami imertartarfii imaattut pingasuugaluarput tamarmillu massakkut qerruttooqammata nunaqarfimmiup nunaqarfiup akiani uani nalunaaqutserneqarsimasumut taseq putullugu imertartariaqartarnertik qatsukkamikku Nukissiorfinnut saaffiginnipput. Nunaqarfimmi aaqqiissariaqarpoq. Aatsaat ajortoqarsimammat ukiut tamaasa taanna ajutoortartut ajortikkaangat taamatut imeqarfeerittarpugut. Upernaviup avannaani Tasiusami Nukissiorfiit imermik pilersuinerata ajutooqqanera arajutsisimaneqanngitsoq Nukissiorfiit KNR-imut naatsumik allakkatigut akissuteqarput. Ajoqutaasoq iluarsiniarneqartoq ullunilu kingullerni silap ajoqattaarnera pissutaalluni qulimiguulimmik Tasiusamukarniarneq ajornakusoormat tamanna suli iluatsissinnaasimanngitsoq Nukissiorfiit akissutiminni ilanngullugu allapput. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni ilaasortap Sofia Geislerip Inatsisartunit tunuarnini ullumi nalunaarutigaa. Suliniaqatigiiffimmimi Naalakkersuisunut attuumassuteqanngitsumi atorfinittussanngorpoq. Periarfissamik tunineqarpunga qaangiinnarsinnaasimanngisannik, Inatsisartunit tunuartoq taama ilaatigut allappoq. Sofia Geisler suliniaqatigiiffimmi Naalakkersuisunut attuumassuteqanngitsumi Ocean North Kalaallit Nunaanni siunnersortitut sulilissalluni Facebookimi quppernermini allaaseraa. Periarfissamik tunineqarpunga qaangiinnarsinnaasimanngisannik. Periarfissamik taamaattumik ullut tamaasa tunineqarnaviannginnama aalajangerniarneq imaannaasimanngilaq, Sofia Geisler allappoq. Ocean North tassaavoq suliniaqatigiiffik Naalakkersuisunut attuumassuteqanngitsoq. Immap illersorneqarnissaanut Aammalu immap uumasuinik nungusaataanngitsumik toqqammaveqartumik atuinermik nunap inoqqaavi sineriammilu inuiaqatigiit suleqatigalugit siuarsaasoq. Sofia Geislerip Inatsisartuni ilaasortatut tunuarneratigut kina ilaasortanngussanersoq suli paasinarsinngilaq. Partiiqataali Maria Simonsen aamma Eqaluk Høegh uippakajaarluni sulinngiffeqarnerani Inatsisartuni taartaasoq sinniisussatut siullertut allassimavoq. Tunuartumiit uteqqittumut saassaagut. Tassa Kirsten L. Fencker peqqinnissamut naalakkersuisutut tamakkiisumik sulileqqittoq Naleqqap aamma Inatsisartut siulittaasuata Hans Enoksenip Sermitsiaq AG-mut uppernarsarpaa. Kirsten L. Fencker decembarip naanerani uippakajaarnermik eqqugaavoq. Suleqqilereerlunilu utertoorutigeqqikkamiuk sulinngiffeqarnissani qinnutigisimallugu Facebookimini januaarip qulingiluaani allappoq. Peqqinnissamut naalakkersuisutut pisortatigoortumik ippassaq ataasinngornermi suleqqilerpoq. Sapaatilli akunneri marluk sioqqullugit suliffimmini akisussaaffimmi killiffii iserfiginiaqqaarsimallugit taama Sermitsiaq AG allaaserisaqarpoq. Tusagassiuutinullu nalunaarummi Kirsten L. Fencker ima oqarpoq. Timima naalaarnissaa pingaaruteqarsimavoq, suliakkalu aamma uninngatsilaarnissaat pisariaqarsimalluni. Maannakkut suliffinnut uterpunga, suliamalu nangeqqinnissaa qilanaaraara suleqatikka pikkorissut peqatigalugit. Aatsaat uterpugut. Ajutuulaaratta. Kirsten L. Fenckerip peqqinnissamut naalakkersuisunut sulinngiffeqarnerani naalakkersuisut Mimi Karlsen aamma Pele Broberg peqqinnissamut naalakkersuisuugallartutut taartaapput. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut pillugu ukiuni arlaqalersuni aaqqiagiinngissutigineqareersorlu iluarsiisoqangajalerpoq. Amerikamiut sakkutooqarfianni kantiinamik ingerlatsiniaraanni illut aserfallatsaaliillugit allallu tamakkununnga tunngasut ingerlanneqarnissaannut neqerooruteqarnissaq Kalaallit Nalunaaqutaat malillugu aqagu pingasunngorneq nalunaaqutaq 14.00 killissarititaavoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip pilerngunneqarnera nunatsinni politikerit ukiuni arlalinni naammaginngilaat. Pisut 2014-imi aallartipput. Isumaqatigiissummi USA-p Amerikamiut suliffeqarfiutaanut Waitrose Servicemut taamani tunniuppaa. Tamannalu pivoq qallunaat kalaallillu isumaqatigiissut ukiorpassuarni tigummereeraallu. Saviminilerinermi ilinniarfiup Nuummiit Sisimiunut nuunnissaa oqallisaajuartoq maanna oqallisaaqqilerpoq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisup Inuit Ataqatigiinneersup Peter Olsenip ilinniarfiup nuunnissaanut ilaatigut pilersaarutit aningaasaqarnerlu misissussallugit maanna nalunaarpoq. Nunatsinni qinikkat saviminilerinermi ilinniarfiup nuunneqarnissaa 1990-ikkut qiteqqunneranili eqqartulerpaat. Teknikkikkut inuussutissarsiornermillu ilinniarfiit ataatsimoortillugit Sisimiuniilernissaat 2017-imi aalajangerneqarpoq. Suliarli Inatsisartunut aprilimi qinersisoqarnerup kingorna uninngalluni. Aalisarnermut naalakkersuisup isumasioqatigiissitsinissaai coronavirusip tuniluunnerani taamaatinneqareerlutik ullulerneqaqqipput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutai naapertorlugit naalakkersuisut nutaamik aalisarneq pillugu inatsisiliorusupput. Tamannalu Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerani 2023-mi naammassereersimassasoq naatsorsuutigineqarluni. Tamanna pitinnagu aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede nunatsinni aalisartunik oqaloqateqarniarluni angalaniarpoq. Isumasioqatigiissitsinissaq siulleq Ilulissani marsip aappaani pingajuanilu pissaaq. Tamatumalu kingorna Nuummi marsip qulingiluaani qulinganilu isumasioqatigiittoqassalluni. Inuppassuarnik nuannisartitsiuartoq ataatsimoorfiusorlu ullumikkut 25-nik ukioqalinnaqaaq. Taanna assigiinngitsorpassuartigut inuppassuarnut misigissutsitigut nuannaartitsisarlunilu aalassatsitsisarpoq. Kinaliuna pineqartoq nalliuttoq. 25-liisoq inuususseruttortoq ullumi takusarlugulu ilisaritipparput. Tamassi tikilluangaaritsi. Katuap kulturip illorsuata pisortatigoortumik atoqqaarfissiorneqarneranut. Ullumi februaarip 15-ianni ukiut 25-t matuma siorna Joake Lyberth ilaatigut taama ammaanermi Katuaq tikilluaqqusivoq. Ukiuni 25-nngortorsiornerni pilluarit. Det var en Kims. Katuap pisortareqqaagaata Jan Klyvstadip ullormi tassani pisorpassuit utersaarfigai. Katuallu pileqqaarnerani ilisarnaatai ima oqaluttuarai. Jeg følte at Katuaq var en person, et menneske, som Katuaq inuusimappat tassaavoq eqqumiitsuliornikkut misigisassaqartitsisartoq, nutaanik ilinniarfiutigaluni eqqissisimaarfiusinnaasoq tulaaviusinnaasorlu, soorlu kikkunnut tamanut angerlarsimaffiusoq kikkullu tamarmik tikilluaqqusaaffigisaat. Kan kjenne at vi hører til. Inuuissiortorlumi atuisartut assigiinngitsutigut atortarpaat. Ataatsimoorfik taanna. Taanna eqqaasara siulleq. Nuuk Nordisk Kulturfestivaleqarmat maani. Paasilerninni ikinngutikkalu maani hyggerujoortarnikuuvugut paniga ilagalugu. Paasilerfigerujoorlugu. Titanicki arlaleriarlugu Katuamik isiginnaarnikuuara taamani Katuaq ammaqqaarmat. Ukiut 25-t ingerlanerini Katuaq kulturikkut pisorpassuarnut sinaakkutaallunilusooq atuuffeqarpoq. Ullorlu manna tikillugu suli taama atuuffeqartoq innuttaasut isumaqarput. Iserlugu aamma nuannertarpoq ikinngutigiit ilagalugit. Ilaquttalluni ilagalugit filmerialaarluni saqqummersitat takulaarlugit. Katuap tunniussarisartagai aliikkusianut tunngasut ingammik, imaattoq. Atorluartaqaagut aamma uagut. Katuaq uatsinnut ataatsimoorfittut isumalerujussuuvoq. Ilaquttallu ataatsimuulaarniaraangatta tamaannartarpugut. Taamaammat taama isumaqartorujussuuvoq. Ukiuni 25-ni Katuap atuunerani pisortat sisamat ingerlatsisuupput. Maanna pisortaasoq Katuaq atuutileqqaarmat aqqaneq-marluinnarnik ukioqarpoq. Kulturikkullu illorsuup ullumikkut suli ataatsimoorfiunera naqissuserpaa. Ullut tamaasa inoqartarput assigiinngitsut, ullaap tungaaniit unnussuup tungaanut pikialaartitsiffiusarpoq, ataatsimoorfiusarpoq, nuannersoq. Taavalu nukerujussuaq kulturikkut pisinnaasavut tamaasa nunatsinni taanna nukerujussuaq maani takusarparput Katuami. Ukiut qulit qaangiuppata innuttaasut amerlanerulersimanissaat takornariaqarnerulersimanissaalu ilutigalugu Katuap aamma ineriartornissaa pisortap takorluugaqarfigaa. Kissaateqassaguma takorloorlunga, takorluussavara illorsuarput suli anginerulersimasoq. Taava aamma atortorissaarutit nutaat atorlugit massakkut aallartisarpugut, sineriak tamaat nunani allaniillu peqataatitsisinnaanerput taanna aamma suli annertunerusumik taanna. Taavalu pingaarnertut kulturikkut ineriartortitsinerput, ineriartortitseqataanerput, taanna suli aallattuassavarput. Pilluarit, 25-erpassuit. Pinngitsoorneqarsinnaajunnaarnikuuvutit, kinaassusiliuppata aamma oqassagaluarpunga. Taamannak aamma ilaqutariinnut sammisassaqartitsisarnera, neriuppunga ingerlalluaannassasoq atorluartaqigatsigu aamma. Katuaq ukiuni 25-nngortorsiornera sammiinnarallassavarput. Tassa Illeq kulturikkut illorsuup ukiuni 25-nngortorsiorneranut atatillugu KNR TV-kkut toqqaannartumik unnummut aallakaatitsissaaq. Saqqummiisussaallutik Nuno Pedersen aamma Nathan Kreutzmann. Nuno, Katuamiit aallakaatitsinissinni suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Tassa qilanaartuutigisinnaavara akunnermik ataatsimik Katuaq pillugu oqallisissagatta ilanngutassianik takusaqartarluta, biografimukarluta, igaffimmukarluta. Ukiullu 25 matuma siorna maanga illorsuarmut tunniunneqarnikut aamma tikisaqarfigimaarparput, naggataatullu Hans Juku Noasen aamma appikkumaarluni. Kulturikkut illorsuarmi ukiut 25 ingerlanerini pisorpassuupput. Suut toqqaannartumik aallakaatitsinissinni immikkut sammissavisigit? Tassa ukiut 25 amerlasoorujussuupput. Imannak immikkut sammisaqarnavianngilagut. Aamma massuma kulturip illorsuup atorneqartarnera siammasissorujussuugami. Nipilersorfigineqartarpoq, taanna sammilluassavarput, biograferfigineqartarpoq. Taamatullu pisortaasimasut maani marluk massakkullu pisortaq aamma ilanngutassiami takuarput. Tassa oqallisissuugut ukiut 25 ingerlanerani susoqartarsimanersoq. Aamma eqqaasitsissutigisinnaavara Qanorooq naappat Katuaq ukiuni 25-ni ingerlasimanera pillugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatitsissagatta, tassa isaaseerlugu kissassaasuugut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit arfineq-pingasunut, taava arfineq-pingasuninngaanniit Illeq aallakaatilissallugu. Qujanaq, iluatsitsilluarisi. Qujan. Tassa, yes. Illeq unnummut, aatsaat aallartippoq. Illeq unnummut arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatinnginnerani tassa Nuunup eqqaariigaattut Katuap ammarneqarneraniit maannamut pisartut minutsini 25-ni tigulaariffigalugit aallakaatitassiaq KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Siullermilli tassa silassamik ilimasaarut isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.